Os ydych chi'n byw mewn adeilad tŵr uchel ac yn anabl, mae angen PEEP arnoch. Bydd cynlluniau gwagio mewn argyfwng personol yn gadael i'n criwiau ni wybod lle rydych chi mewn argyfwng. Mae eich fflat wedi gynllunio i diogelwch chi rhag mwg a thân. Paid gan fyddu'r tân yn eich adeilad. Bydd y lifftiau'n dychwelyd i'r llawr a bydd rhaid i'r preswylwyr defnyddio'r grisiau ddianc. Dylech chi fod yn ddiogel yn eich fflat os bydd y tân mewn man arall. Ond, os oes angen i chi adael a dych chi ddim yn gallu defnyddio'r grisiau, fe ddawn ni eich ôl chi. Bydd PEEP yn eich helpu ni i asesu'r help sydd angen arnoch. Dylech ofyn am un os oes gennych symudedd cyfyniedig, amhariadau golwg neu glyw a heriau deallusrwydd. Gellir trefnu PEEP drwy lawr rheolwr yr adeilad a'i gadw mewn lleoliad diogel sy'n gyrchadwy ar gwasanaeth tân. Pan fyddwn ni'n cyrraedd, byddwn yn blaenorithiau rhai hynny sydd agosaf at y tân ac sydd bellaf o ddiogelwch. Paratowch a mynwch PEEP. Bydda'n barod. Cadwa'n ddiogel.